Eh, ka manga lah ko. Karajo ndak ado, ari lah siang, ka samba ndak lo ado. Wah, iyo. Mamanciang den mah. Mamanciang panciang ndak lo ado. Wah, den kampai. Wah, ko preman. Woi, Padang! Eh, agak umah den ko yo, lah mausak den tampang cik ko mah. Sorry lo, Bang. Pai mamanciang kito. Ka ma mamanciang? Mamanciang tu ka sawah tu ah. Panciang ado, Bang. Ikan kadang-kadang ko ikan tu ah. Panciang urang ado, Bang. Carilah panciang sinan nah. Kau baliak ka siko liak. Ayo, pai cari panciang tu, tak? Ah, capek, capek deh. Ayo, Bang. Ah, ya. Dah, dah, Ko panciang, Bang. Mana panciang? Ko, Bang. Wah. Jadilah, Bang, kali panciang juo tu. Alah, ko panciang dosan je, dosan sawit. Eh, sederhana tapi. Panciang katrol puta-puta, boleh ko, ha, nak doh. Abek ko kito bali ko, Bang. Lah, ilah, ka mambali jo kito. Ah, jadi. Oh, lalu lagi. Oh, umpan dah, umpan dah. Ndak ado umpan dah, Bang. Eh, lah, ilah. Anak-anak alah tampa kapalo dia. Umpan dah. Ah, kito kali sini ni, ah. Lah, mancing lah kito. Cut. Ah. Mamanciang kito. Ado nampak ni, tambah dapek bakok jadi dah. Eh, jawi konciang, yo, ambek dari jalan nak joleh dari paja ko. Weh, tapi dak. Siapa ni mancing, Pak? Iyalah, pancing ni sampai tu je, Bang. Jadi preman tu, Bang. Ayo. Alah. Ah, dah dapek. Dapek dah. Dah. Sudah. Dah. Ah, ko caciang. Ah, agiah nak badan tu ikan nek di. Ambo nak den ka samba dak do dak, labiah ang deh. Wah, wah. Labiah ang deh. Ambo nak den ka. Ang lai, urang, apo, manyuruah. Ko labiah ikan dicaliak ah. Jak tadi mancing nak nampak ikan dah. Awak mandi je alun lai, Bang. Oh, yo pai lah baliak lai. Kon datang dapek je siko, Bang. Tu mancotok tu, Bang, ah. Mancotok kapalo ang. Lai kan, kan dapek awi lah, paneh saketek langik ni baleh lah. Mangarati tu. Aia minum dak ado ni. Awi. Nah, aneh, ikan nak makan, ya lai lah. Jual den makan sore ko. Onde mak batang karambia. Karambia cilok lah kami baja. Cilok. Nah. Andeh, ikan kanciang gawi dak saketek mah. Ikan kanciang dak saketek lamo. Saketek lamo lawi. Mamak isi mah. Weh, Nil. Apo? Dak kambing cilok, kito cilok kambing si Unyang tu ah. Lamak ambiak tu mah. Bijau tu mah. Awak kalau datang. Oh, jan sampai ah. Jadi aman tu, Bang. Moge dak kandang tu jauah mah sana. Jauah rumah eh. Jauah mah. Mau lah kito ambiak, Bang. Mau lah, mau lah. Yo, capek, Bang. Yuk. Ya. Apo lah tu, eh? Wah, kambing tu ah. Ini pasti ni. Nek, wah, alah, sampai yo jam. Tapi aneh, ibu bang pun ayo, alah. Baru layang. Weh, pantek dah tu ni, Bang. Itu seksi, Bang. Hah? Seksi. Capek, capek. Eh, alah, nak jatuh, capek, aneh, Bang. Capek lah, Bang, punyo, nak dibus kah? Gadang tu, ah, gadang tu, ah. Ambiak duo.